Nos ta sumamente contento di por anuncia awe cu nos a logra obtene licencia pa transmiti Copa America su edicion number 48 pa e teritorio di Aruba. Pakico mi ta bisa teritorio di Aruba? Pasobra nos lo ta presente, aki rato ta pasa palabra pa Irene, tanto di e medianan tradicional di television y radio, pero tambe riba nos plataformanan, pero cu geoblocking pa teritorio, solamente pa teritorio di Aruba. Nos lo ta presente riba app, riba nos Facebook, sorry, Facebook no, riba nos website, app y television y radio tradicional. Copa America 48 nos a haci 47 4 aña pasa, dus ya nos tin custumber caba, e paisnan popular mi ta kere na Aruba tambe seguramente ta den e campeonato aki. Si, lastimamente nos no a obtene licencia pa Eurocup, pero nos lo ta pendiente di dje, Andrew lo bin riba esey aki rato. Nos mayoria di wega lo ta wordo transmiti riba canal 23, cu ta Nos Isla TV, cu ta e canal di futbol. Nos ta bezig caba cu e campeonato AVB, cu ta caba na juni, mei juni, y tambe lo tin un wega internacional dia dame di juni. Manera cu nos a haya indicacion cu nos a obtene e licencia, nos a drenta den conversacion cu Magic FM, cu su directora, Rona Tromp y mi persona, y hunto cu Andrew nos a conversa over di e posible alianza pa bo tin un seamless, dus un transmision sin interrupcion. Si bo ta na cas ta wak television y bo tin un sali, bo ta subi bo auto y bo por sigui e weganan e ora riba radio. Y mi ta contento awe tambe nos por anuncia cu esaki lo tuma lugar. Bon, mi ta kere ta un aliansa importante, manera cu Giovanni a menciona. Mi no mag di keda sin menciona cu nos estelar presentador Cadochi Kock tabata un di e motornan grandi pa trece e aliansa aki hunto, mirando cu Cadochi tambe a join e team di Telearuba durante e campeonato local. Nos tambe ta bay ta cubriendo esaki pa Aruba, pasobra mi ta kere ta importante, no, pa bo duna e rienda na bo propio hungadornan, bo propio futbol local tambe.